Todo lo que sabes sobre las medusas está mal. Tú crees que nacen, viven y mueren, como cualquier ser vivo. Pero no es así. Existe una medusa que puede revertir su edad. Sí, cuando está a punto de morir, vuelve atrás, en una versión joven de sí misma, como si reiniciara su vida una y otra vez. En teoría, puede hacerlo infinitamente, o sea, no envejece. Pero lo más inquietante es esto, no es inmortal porque no pueda morir, sino porque puede evitar envejecer. Ahora la pregunta incómoda es, si un ser vivo puede escademos los límites de la vida. La próxima vez que veas una medusa, recuerda esto, algunas nunca dejan de empezar.